Mektep tarihı, men bellesem, açılma mevzu ve ğayesi çoqtan bile yüreklerde bar edi. Şu sebepten men Tatlit fakültetine oqumağa kirdim. Begovatta yaşay edim, Taşkent Tatlit fakültetine, 77-nci senesi. Bitirgen soñ anda çalıştım, elbet, rus mektebinde rus tili ve edebiyatı dersini berdim. Tecribe bütün böyle aqılda milliy mektep edi. Soñ zavuçqa da böyle yardım ete edim işni ögrenmek içün. Soñ Qırımğa köçip keldik 92-nci senesi. Menim balalarım küçük edi, ekinci oğlum eki buçuq yaşında edi. 93-nci senesi men mekteplerge bardım, anda birinci mektepte qırımtatar tili endi açılğan alıp barıla edi, ekinci mektepte yoq edi, bala da yoq edi. Elbet, öz işimni yaptım, lâkin mütehassıslarnıñ bile bazı dannı toplap başladım men. Mektep açmaq içün oca kerek. Bütün Sudaqnı yürdik. Gece demedik, kündüz demedik, bazar demedik. Yürdik, arizalar topladıq, alıp kettik, demek, memuriyetke. Ve arizalar arqalı mektep açtıq.